Ani je puskini plata ngini prai 5 lakh moton a buri thangka angke tei sarasthan mani ani noikani moton o tiya kolagi thangka emi jo khoti ingkani ang abo kono wangsoko semalia tei no horobu saite baksa baibekha oni khoti ingka ke o elako kebon sarkar phaisinte kono sahajya tran apniro sarfaika amtu sarkar to tau to phaimonu gyako mulona hambai ning sengpaika naigena khoti puron wada mana kha khlai sarkar thake health ki sama ka saman kokta an mungke puniram debama paran bumke chele khola pala korok